Život mi se sveo na zračne luke. Umjesto škole, privatna učiteljica. Ovo sam ja. Ne, sad ozbiljno. Živjela sam u Madridu do danas i sada se vraćam s ocem u Buenos Aires. Ko zna gdje ćemo biti za nekoliko mjeseci. Moj otac puno putuje, a moja mama... Dolazak u novi grad donosi nove prijatelje, novu simpatiju, nove izazove. Ali kako pomiriti sve to i pronaći pravu sreću? Violeta, svaki dan u popodnevnom terminu na Kockici. Todo lo que busco está muy cerca. Amor, música, pasión. Esta soy yo. Violeta, la nueva serie Disney Channel. Estreno próximamente en Disney Channel.